Taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Cześć Mikołaj! Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it's to ride one open sleigh. Hej, Mikołaju, Mikołaju, każdy na ciebie czeka, bo jesteś trochę stary, ale i tak jesteś mądry, bo dużo dzieci znasz i wiesz, gdzie mieszkają, więc Mikołaju, proszę przynieść żebyś przynieść mi prezent. Wesołych świąt! Pięknie, brawa! Brawo, brawo! O, idzie kolejny pomocnik, doskonale. Już możesz tutaj podejść. Doskonale, nasz kolejny. Mikołaju, ile masz lat? 102. Hyvää iltaa. Kuinka vanha minä olen? Minähän olen hirveän vanha. Aivan kauhean vanha. No, To jest tak, że mówią, że ja mam jakieś 400 lat już, ale jestem tak stary, że nie pamiętam. I raz spróbowałem liczyć, ile święta, ile Wigilia już miałem i jakie to Wigilie były. I liczy 1, 2, 3, 4, 10, 98, 120, 200, 212. I już spałem i nigdy nie liczyłem do końca. Mikołaj, A może ty masz jakieś pytanie też do Mikołaja? Ja zaśpiewam piosenkę. Ty toż widział Mikołaja, tego oczywistego. Ktoś go chyba widział. Czy to prawda, czy nieprawda? Ślicznie, brawo, brawa dla koleżanki. Do stajenki, do Jezusa i Panienki powitaj maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. pięknie, brawo ogromne, brawo, brawo. I Mikołaj ma dla ciebie podarek. Chcesz nam coś powiedzieć? Dziękuję bardzo, to na pewno była moja ulubiona kolenda w Polsce. Elfi produkują wszyscy prezenty od stycznia do Wigilii. Tam jest gospodin. Gospodin zajmuje się z elfami, że pracują, a też bawią się. I że codziennie będą mieli owsiankę. A w niedzielę będzie mleko ryżowe z cynamonem i cukrem. Dobrze, czyli jest gospodyni, która dla Mikołaja gotuje i nadzoruje wszystko. Wspaniałe pytanie. Lulaj ulubione me pieścidełko, lulaj, że Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty do matulu płaczu
być do Mikołaja? Prezent. Mikołaj jest już bardzo, bardzo zmęczony. Drodzy Państwo, Tylko od razu mówimy, że będą pytania, to nie wystarczy. Снова вижу блеск твоих счастливых глаз. Но с тобой не вместе, но с тобой не вместе. Немного теплее за стеклом, новые морозы. Хожу в эти двери, словно в сад июльских цветов. Я их так хочу согреть теплом, но белые розы у всех на глазах я целовать и гладить готов. Я их так хочу согреть теплом, но белые розы у всех на глазах я целовать и гладить готов. Беззащитны живые, что с ними сделал снег и морозы, лед и голубы. Люди платят, они прекрасны лишь на несколько дней. Я оставляю последний раз на белом холодном окне. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода, малинка, малинка моя. Калинка, калинка моя. Оставь свои печали, в тумане, мани, мани, в тумане повстречались. Скажи, о чем мечтаешь, когда в тиши скучаешь, поверь, я не ревную. Оставь свои печали, в тумане, мани, мани. Каникулы. Все экзамены давно уже сданы, и учебники теперь мне не